Ma pê Şanlıurfa dewam kenê. Qezaya Şanlıurfa Suerek de talebeyan semedê qijanê Sûrîye binateyê xwu de yew kampanya da destpêkerdiş. Talebeyan çarçewaya ina kampanya de qijanê Sûrîye rê xela kerd vila, qijî Sûrîyeyî zî pey ina xelayan zaf bî şa. Îtya qezaya Şanlıurfa Sîwereg a. Talebeyonê Lîseya Fen ey Profesor Doktor Abdulkadir Karahan destonê xwu de pey poşedon şîyî mekteba werteyîn ê Valî Erdoğan Cebecî û îtya de talebeyonê Sûrîyeyîjon zîyaret kerdî. Talebeyî û qijî Sûrîye omeyî yew ca û îtya de asayîşî zaf rindî vecîyayî werte. Talebeyî Sîwerek zey pîlon tîgêrayî, qijonê Sûrîye hes kerdî û şifqî mojnayî înan. Okulun nasıl? Burası güzel mi? Ayşe. Burası güzel mi? Qijî pey enê xelayonê talebeyon zaf bîyî şa. Talebeyonê Sîwerek zî hem pey şayîya qijonê Sûrîye bîyî şa, hem zî semedê yew fealîyetê hinayîn de ca guretiş kêfweş bîyî. Ma çend rojî yılbaşı yo. Ma va Sûrîye ra ramay, qicekî ca ra ramayê, ma va kêfê ci bêro, ma ci rê hedîye ardo, kêfê ci bêgoş. Ma ameyme tîya ewro Sûrîyelî savaş ra ramay, ma ci rê bam hedîye, hedîyeyî girotî. Ma dayê ci kêfê qeçan bê ca bol biweş. Yanî no durum bol weş abi.